Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. United Karbi Anglong Labour Union asong pen mena asai hem along ingdeng 76 Republic Day katalon dun. Diphu rongsopi keparlo Binapani along pini Arkoi niphai 26 ningkan 2025 arni United Karbi Anglong Labour Union penta India Republic Day 2025 amena asai hem along adap porphai 7 alom detpi alama pangjarpo. Labangso detpi alama kapangjarpon lake United Karbi Anglong Labour Union President Mensing Rongpi pensi detpi alama pangjardunlo. Pini labangso ajaimek along United Karbi Anglong Labour Union President Mensing Rongpi pensi chepaterpi ponsi Republic Day flag pangjarpondet pen aphi sai hem arlo malomso apor chingki chethanpon amei sota pedoponsi United Karbi Anglong Labour Union jabangphu bangphi atum aphan lahin lahin Karbi apoho pen aman chipipon seroisi poho epak pen charvakpon. United Karbi Anglong Labour Union pen Republic Day katalonpon amei along President Mensing Rongpi pensi Republic Day alamthe thanponlo. Tangte alangli pen kethanpon alamthe le arju ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini labangso United Karbi Anglong Labour Union itum kachingrum athe ke lahenlo, nelitum labangso Bharat angkang, Indian angkang labangso kejokvan along nelitum labangso ansi kepaphrang dun thekji aphan nelitum ta kejok kelong pusi nelitum chelakhalo. Pini an phurun nelitum, pini an phurun pho anlo nelitum ta labangso Indian angkang along labangso Republic Day along 76 labangso aphong along nelitum ta ako Karbi Anglong United Labour Union pen phurun pho an labangso pini an labangso keplenglo. Lasi nelitum kachingrum athe ke lalo, nelitum keklem kedam ansose Karbi Anglong, East West, Dima Hasao labangso nelitum atok ano ansose kepaphrang pon thekji aphan, athema nelitum Karbi akhei atum methang labangso kechoklem kechodam lapente ansose kepaphrang pon thekji aphan, mane non akhei ke ilitum kepaphidun hupji pu kalilo, ilitum si aphrang do nangpo, labangso avarsai ilitum ya, labang keklem nangji do, lapen kereng dun nangji atovar dopik apotsi nelitum labangso United Karbi Anglong Labour Union pen nelitum patirpi ponlo. Lasi kevangjilang arni an sitame nelitum labangso East West, labangso district kethom adim ta nelitum ansose pangtang ponji, lapen nelitum non ta klembomlo, lapen nelitum ason son a project non nelitum labangso kedamtang name project klem ponlong, labangso Longni adim nelitum Singhason pen Mijung. Jilangso, labangso along Longni si nelitum labangso Chongdat Chotolo adim avarsai aphan nelitum labangso langdamlo, lapen penang angbong si nelitum labangso project abangke nelitum chengponlongpo, lalo lapente keklem nangji ajagat mane along dopik Karbi Anglong ke methang jongsi selet lo pute lake ilitum choklem athai lo, lasi selet ledai pen labangso kachoklem kiri karvan ke ilitum alongle ta dopik, alongle ta mepik, lasi nelitum labangso atok ano tame langlo, lasi ilitum paphrang ponji aphan labour atum, labour atum neli pudamji abangke labour pu amat Chongdat Chotolo pu amat kepaphidun hup pu abang kalilo, ilitum ke paphrang nangpo. Lasi itum labour pulo tangte ilitum kechengsi ke itum avepin masi keklem, lasi aphi mo ansose paphrang pon thekji aphan ke ilitum methang alongsi abangphutin alongsi labangso atovar ke longponpo. Lalo, lapensi ilitum keklem nangji ason a project pini ke hanso ba lapuson thermit ba anaros lahai dopik itum iguni Karbi Anglong ke. Lasi neli pini solang do arat aphan ta neli pachinilo. Labangso akam ilitum klempo lo tangte ilitum methang methang along ta tangka maha punoi kadokave hem arit tame ilitum si cholai thekpo pusi neli pini Karbi Anglong, United Karbi Anglong Labour Union CCA President lapen team atum do, General Secretary do, lapen pu sorlo atum, Cultural President atum do, lapen te dak Finance atum do, a team atum pen nelitum lapuson penang pen ke 2025 pen ke nelitum labangso project nangsi nelitum maximum ke klem ponji aphansi pini labangso arni pachetong along nelitum matha ponlo pusi neli kadokave solangdo arat ta lason keklem pon nangji pusi neli mathalo. Lahelo. Ingdeng 33 Karbi Lammet Amei pini niphai 26 arni Lothui Kangpu ajaimek kedengpo. Pini Arkoi niphai 26 ningkan 2025 aningkan Karbi Lammet Amei nithom kechok arni Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam alongsi padopon. Lake nepi alam ne chinghon chenam pu athepi entaram ponsi ilitum Karbi akhei ilitum aphan elam eki tame choklim nangji aphan lapen Bharat adang do-an lapen pirthe adang along tame ilitum Karbi alam eki pachethang pon nangji isi ningkan isek ameipi kapadopon. Aningkanvang setame lapusonsi ilitum Karbi Lammet Amei nangtalon bomlo. Lasi pirthe adang along pachethang pon nangji aphan Karbi Lammet Lamchong kapachethang ponji aphansi Karbi akhei atum ta bor-i pon bomlo. Lahai along aro arim pangcho ponji aphansi ahavartin alongtin tame Lammet Lamchong chinghon lake nepi alam ne chinghon chenam. Adunthu ajaimek kedengpon Lothui Kangpu pon along lun cheto nepi alam ne chinghon chenam pu lun cheto setame parju ponlo. Laso along kachetongdun man kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, EM Surjya Rongphar lapen Volongkom Aji Municipal Board Chairman Hemsing Teron alanglitum ahin pen setame labangso Lothui Kangpu pon lapen calendar Lokimo ingpu pon. Laso amei along ardi pidun. Laso Lothui Kangpu pon along EM Surjya Rongphar arideng pensi ingpu ponlo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Along ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isi amei pen pacheton ponsi dak Volongkom Aji aro Karbi Lammet Amei ahin pen isi kenangsot pen pu itum a-EM Madhuram Lekthe akeja pen labangso itum dak Karbi Lammet Amei kitap along-e, along aprek nohok ta somse pinang, labangso along-e kesom kangpu pon amei along itum pini ponlo, lasi dak MLA kehai pen chenglok EM lapen apar tame Lammet Amei kongchunbang lapen dak aro atum meiphu pen chenglok kado chetonglo. Je labangso kitap along-e labang ke lasonlo, je ilitum Karbi Lammet Lamchong kethir klokji aphan si labangso along-e ta kesomlo, lasi pi alam ne chinghon chenam pu alam si pen dak kitap padu ponlo. Lalo lasi neli kachiningri abang ke lason thakthak ilitum along kaprek kaprek ahavar along ba alongri along ta abang labangso kesom pon kenangsot pusi neli mathalo. Athe ilitum elam jongjong pen ningje chot, asai pen deng pe pulote labangso thirkluk nangji pu ason sitame elam kaningje ketang pen ason short mane nangvirdundet thek. Apotsi itum labangso along-e ason jongsi itum selam pon-ikdetlo pu tangte ansose along-e kethir asonthot. Bohek atum pulo ningkan 50 ke la kethirkluk pen ajat ri pu alamthe dolo. Lasi oi dini itum ta labangso alamthe pen itum isi inspiration long pensi Lammet Lamchong kachinghon, Lammet Lamchong kepachan ponji aphan, Lammet Lamchong pangdak ponji aphan, si keklem ponji aphan isi ajakong kachelong ponji aphan pusi neli mathalo. Lasi choro parlo dak Volongkom Aji aro pen chenglok EM kehai atum alanglitum labangso kematha pon thek pen labangso along-e kesom pon lasi, lasi neli ta ladak pen idea alongsi, ha neli havar along ta neli ta labangso kesom nangji aphan pu isi kachesik mek asonsi along ke doponlo, lasi ansose la along-e kethir asonthot Lammet Lamchong Karbi alam eki tame pathir nang pusi kado-an rat aphan ta pachiningri. Dak Langpher Volongkom Aji aro kepen ilitum kachingki kachingvai ateng pen isi ilitum akhei mate ilitum alammet ansose pangchotji aphan lapen kethirthip kedo thekji aphan ilitum kematha pon labangso kitap mate lalo kitap labangso alongchong mate along-e isi semar pen rat aphan paklang longte mesenji pu laso kematha ateng pensi nelitum dak klemlo pen chiningri. Nelitum kachingvai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang kehai aphan nelitum chiningrilo. Lapen ke alangli nangpingtharlo, paklem phitlo, mo la Lammet Amei dobom ahut le ilitum ingpu nang pusi pulo, si kechopha pon ahut abang ilitum kachinghon CEM Sir aphansi labangso alongchong kapangpuji aphan abang kechopha ponlo, te puvoiphit sitame alangli India pen angtan doikok, amatsi apor ateng nangle tong-un-edetlo. Si nelitum aphansi puthot labangso pangpudetji aphan hukum nangpilo. Si ladak nelitum EM lo, Surjya Rongphar akehai, alangli rideng si labangso akitap alongchong abangke pangpupon. Chandra Sing Rongphar arong along sar kacheso amei kebatpon along Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen cherap chetodun pen mesen me-et pen pachunpon. Pini Arkoi achiklo niphai 25 ningkan 2025 arni Korkanthi constituency angkang keparlopon Dongmukak adunghet Chandra Sing Rongphar arong along sar kacheso amei kangnipon along kachetongdun lake Karbi Rong Asar Amei atum pensi mei patirpiponlo. Labangso amei along alohi pachinipon Robin Rongphar alangli pensi mei chepahemphuponlo. Lapen sar kacheso amei kechengpon apor lake adap porphai nerkep pensi chengponsi tirim sitame chingdukponlo. Laso pen aphi mei kangnipon apor lake porphai 12 apor malom pensi mei sitame chengponsi sar kacheso amei along kachetongdun Chief Guest akehai Rupen Hanse, Secretary Central Committee Karbi Rong Asar Amei KRA, adunthu Prakash Rongphar, Central Committee KRA, lapen laso along kachetongdun meiphu lapen kongchunbang Sarlongri Amei lapen laso along kachophapon Korkanthi constituency KRA aro ahavar amei, Nomati ahavar amei, Mahamaya havar amei lapen Socheng Dhenta havar amei pen chenglok Korkanthi Chinthong Ronghang alanglitum pen sitame Chandra Sing Rongphar arong along sar kacheso amei kangnipon along ardi pidunlo. Lapen bangso sar kacheso amei jutdet pen aphi kadokave kachetong arat atum pen sitame choran isan tame chorap linphruilo. Lapen labangso sar kacheso amei kangnipon along kachetongdun pen mesen me-et pensi alanglitum sar kacheso amei along kadokave ta ning arong tame chipipon rintilo. Dongmukak pen nangkelo birta Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Choro nanglitum birta pachitak. Te pini Chandra Sing Rongphar arong labangso Sero Khumang kachingki labangke pini aphansi alohi sarpo aman ateng pen nanghang lapen ke patirpipon abangke dak Korkanthi havar amei Karbi Rong Asar havar amei atum patirpipon alangtum aphan kerap itu pun tak. So, pen labangso sar kacheso ke Karbi akhei atum aphan pini le kepinchong kali, lake ha pirthe kangtung abangphu atum hajong ta nelitum atum ke thanlo. Lukasen adin pen labangso sar kechodet pen lapen ke rong rup kimdet pen labangso ningkan mane ove isi hini lapuson angdeng do tangte labangso Sero Khumang kachingki pu lapuson dodo. Lasi laso aron atang ateng si pini Chandra Sing Rongphar arong sitame ove ko-an one nelitum ta labangso sar kecho ke thekdunde. Sitame alangtum pini labangso sar kacheso mate labangso Sero Khumang kachingki alongsi atum atumi alangtum chihirlo je konat kedo apotsi alangtum sar kecho pulo lapen ladak Rutheng Anglong alongsi kedo pu neli. Ana alongsi alangtum sar kecho pulo. Sar chodet pen dak vanglo, rong nangchokimlo. Pini alangtum penang an ningkan dolo. Lasi laso labangso asar Sero Khumang kachingki abangke kachingki abang kenangsot dolo. Lasi mo ove ove abang chetengnedetji. Komantu akai si nangtum sar cholo pulo tangte mo labangso abang alangtum atum atumi mate officer officer angthun abang tengnedetji. Lasi pini labangso asar kecho mate Sero Khumang kachingki abangke kenangsotlo. Pen laso aphrang pensi alanglitum klem nangji apotlo. Alanglitum pini pen an ove kethom an tanglo, aphrang ke ladak Lamakor Rongphar arong, pini ta aduk Lamakor Rongphar arong pusi. Pu pen ke Lamakor damji pensi nong Chandra Sing Rongphar. Chandra Sing Rongphar ta bilang bo, laso aphrang dolang bo. Cuma ako Chandra Sing Rongphar arong pulo, osomar arong pulo. Si ove kethom anlo, laso aphrang pensi. Pini nangji apotlo ta choklo pini an labangso establish lo pen ako lo pini pen ke rong ahoklo pu abang Chinthong Ronghang atum pen sabut dolo, la choma sar thang sar teman pini pini dolo. Tangte, Sero Khumang kachingki pu pi aphansi pudam lo? Sero Khumang kachingki henlo, pini ason son henlo. Mane, Non ke-ir abangke, mang kepu abangke sar kachisu pu he. Sitame sar kachisu kali ahok abangke Siro Phumang kachingthi pusi ako pen ta kepu. Mane ajirding ong ma non abangke lam ta kachitengne thulo amatsi la joi mike pu amatsi. Mane sar kachisu pu irlo pusi pen ta neli atomo thanlo. Sar kachisu pu abangke chumdet chengchengdet. Laso asar aru atum an jutkoklo. Amatsi konane, achom kaprek mate, mane akur kaprek, adon kaprek, labangso, rong pulo tangte inut leading ke nangkoi mati, main part ke nangkoi mati. Amatsi laso kachesoi dam pini pen ke nang laso rong solai inut. Pu lasi kacheso, kachesoi dam apotsi kacheso. Pu lasi rong kata kacheso. Isi lo he. Ke non amat ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong along ke kara pen kara asong angbong kacheprek pi dolang. Kacheprek ke lalo mo hajong ne kadokave rat amei pi along la thanlo. Kara atum abangke latum khei kre-ni along atum jati kre-ni atum pen durak pe. Pen dak nelitum abangke, Karbi det. Lasi halatum ta duri pu nelitum pupe. Sitame alangtum, han nelitum kamatha abangke sonni aputhaksi matha kesung do. Isi abang lalo, alangtum appointment system abang he. Karbi akhei along abangke sorong asar aphan ke appointment, hala sorkari gaonbura atum aphan District Council pen appointment pipo. Ha District Council pen appointment kipi lata kali. Sitame aron avelo abangke appointment a-system si alangtum abangke pipo. Tapi dia CP re kali. La eson lo, pen eson abangke, bang akhei pen kedorap. Lasi nelitum arhut isi mo kesung do di laso bang akhei pen kedorap abangke. Athe methang jongjung elongri longpat methang, elongri longpat aphan methang ajutang kami pini har aphan ta chemathabom do pini ilitum Karbi akhei atum longri phli do. Lumji Lumjong, Pota Rongkhang, lapen ke Warche Wairkhong, lapen neli methang. Longri phli do la longri phli atum aniti ni hat amokha che, la maran ta ilitum chemathabom na do. La-an ta ilitum non puta kechok kechokche kangsir kangchap nang ta thepik la. Lasi hala bang akhei atum bang ajutang along ke ilitum abangke, chini ta chinidunde lapen ke thek ta dunde. Ako ilitum ajutang along ta bang nangchini. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.